Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasabra diesinku di ougùstus aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondimentu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra diesinku di ougùstus. E título ta E Poder di Kristu Su Restourashon. Nos ta bai lesa pa e estudio di e siman aki Promé Korintionan diesinku, Lukas 24, 44 te ku 47, Revelashon 20, sinku i seis, Kolosense dos, 12, i Dos Timoteonan un, 12, Promé Tesalonisensenan kuater, 13 te ku 17. Esaki ta e Tekstonan ku nos tin ku bai studia awe, ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai guia nos e siman aki. I manera ta kostumber, e promé lès di siman nos ta haña un tèkst pa nos bai memorisá. E buki lesa mi e teksto di memoria, e bia aki el a wòrdu skohí for di Promé Korintionan 15, 14 te ku 17. E ta bisa, Anto si Kristu no a lanta for di morto, tantu loke nos ta prediká komo boso fe ta sin sentido. Anto si Kristu no a lanta for di morto, boso fe no ta bal nada i boso ta ketu bai bou di dominio di piká. Esei ta e liña kòrá ku ta kore siman aki den Promé Korintinan 15, 14 te ku 17. Ta fasinante ku asta den su tempu Pablo mester a atendé ku esnan ku a nenga e resurekshon di e mortonan. Al fin i al kabo, hende di e tempu ei tabata mira kiko morto ta hasi ku e kurpa humano. Nan tabata sa kon e kadaver tabata desintegrá, despues ta seka bira stòf i despues ta bira kasi nada. Tambe nan tabata sa ku hende tabata morto pa hopi tempu kaba. De echo, mayoria di hende tabata morto hopi mas tempu ku nan tabata na bida. Resurekshon di e mortonan no tabata parse mas atmisibel pa nan den e tempu ei ku e ta parse pa nos awor, por lo ménos for di e punto humano, i esei mester tabata un asuntu ku Pablo tabata trata, i e tabata krusial tambe. Si Hesus no a resusitá, e no ta ken el a bisa ku e ta. E krus no tin efekto i nos pikánan no ta pagá. Desesperashon ta realmente tur loke nos a sobra. Pero nos Señor a resusitá, a subi na shelu i E lo regresá pa hiba nos kas. E siman aki nos lo enfoká riba Promé Korintionan 15 i su siñansa riba e resurekshon di Kristu, influensia pa e perspektiva di mundu pagano rònt di nan. Algun hende na Korintio tabata bisa ku no tin resurekshon. Komo kontesta, Pablo ta afirmá e resurekshon di Kristu komo nos úniko speransa di salbashon. Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun djasabra di sinku di ougùstùs, e poder di Kristu su resurekshon. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi, mi ta ferwagt ku abo tambe ta bèsti di bo awor. Sali eifó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ke sheitu aki, ke sheitu di tur dia. I keda di tune pasobra kada un ta un. I no keda mi na la mas, nada menos, despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.